लोगों को दिखाऊंगा। घर में अनबॉक्सिंग करेगा अभी मैं। 227 rupees saking up don mari tum nanglitum tame. Jai mumat piri oi dun lok ya. Yo. Hello family members, welcome back to the new video and आप सबके लिए स्वागत करता हूँ। Namaste and kardom. Pini a-vlogs abang ke don mari tum, pini a-vlogs nangklang ke yo arni ke so hedi anbar parcel en pe lasi. Non parcel en aphan dambom la lasi a-video abang le kecheng abang kejut an nanglang noi. अच्छा। Ti choningri abang lalo, subscribe kelang atum sitame subscribe hade don mari tum lapen notification tame ber ik klek klek. अब ये कौन है बे? Non abang ke parcel en bom lo lasi a-video abang le nanglang bom kadokave sitame kecheng abang kejut an lapen nanglitum support kanghon ajoine neli sitame non an ke 630 subscriber le lo don mari tum, ning arong pik lasi. La-an si aphrang ke abang tame nang support dun tha la. Guys, yo, non abang ke parcel en un enjare pen abang ke hem si damlo lasi. Yo, hem si mane unboxing kori dampo, ne pi ahormu si order ma lasi. Video abang le kecheng kejut nanglang ma kadokave sitame lapen along ke bangcheng atum sitame kadokave sitame subscribe kado don mari tum. Lapen nangtum akanghon support ajoine non an ke 630 subscriber le lo don mari tum lasi. Laso si nang support tha lapen kecheng kejut nanglang ma ha video abang ke. भाई, ये क्या चीज़ है, मैं आप लोगों को दिखाऊंगा। घर में अनबॉक्सिंग करेगा। अभी मैं घर जा रहा हूँ, इसलिए वीडियो तो एंड तक देखते रहना दोस्तों। कैसा लगा मेरा मजाक? Guys, yo, non abang ke hem nanglelo parcel ke-en un pen yo. Pamo hedi mane check nangkoklo dak jongsi. Hala dak hedi parcel along mane check nangkoklo mo akaprek nangle rong nap hedi yo. Amatsi hadak ingcheck nangkoklo lasi non abang ke. Ne anok langpo ne don mari tum. Yo, keng-ong le. Yo, don mari tum lahenlo ne ka-order keng-op lo. 227 rupees. Mari tum unboxing nangpaklang lo ya. Ya, lahenlo ya. Ya, ha, ha. 227 rupees keng-op lo don mari tum, nanglitum tame order dak Flipkart along non offer do. Nang ya chiti ma chiti ma ko. Chiti ma ko. A few moments later. तो रुको जरा, सबर करो। देख सकते हो दोस्तों, ये है। तेरा तो गेम बजाना पड़ेगा। Sana don mari tum lang isen ma chelon an ma. Chelon bede ko ma video comment nang de. Non abang ke keng-op chethon lep ayat lep lo yo. Chelon o te comment along nangpidun de labangso video along yo. Mari tum chethon lep lo yo. Na hedi mane Karbi Union Festival ahut Durga Puja ahut kachethon dunji aphan ya. Hu. Kelong lok lo mane 227 rupees pen hedi, ini ke 400, 500 ma 600 nana mati di non Flipkart offer do mati di amat non Flipkart order dun lasi. 2 days ne 3 days lo order ke non nangle-lo pini an sene, ini ke 7 October 7 an sene nangle sitame pini nangle ro don mari tum nangle prap o ya. Amar sebang ke hong ti kukar kok lo. Arve jai mon yo sining kangting so dali. Kreng kri lang mon da. Kreng kri lang kalau tera pupin kok ho. Non abang ke lahai piri oi lang pu ya don mari abang ke dak to dap sapha lo. Ke non lahai ka. Jai mumat piri oi dun lok ya. To dap pitsok apiri do lagi. Mane non ningkreng ningkle lo mali di. Ningkreng hode pichu nangkoi mati ya. Amat ya. Non ningkreng oi dun. Labang bun pangrum lo ya, to dap itak pa. Oh, lake netum akalu lo don mari tum. Lake netum aroom lo dei don marli atum. कैसा लगा हमारा room? Yo. Bui hublo pon mase. Koson lo don marli atum, langmesen lagi no. Op langmesen bote channel subscribe back today chino. Chup! Oh, mane ni ga ting mane. जाता, तड़प ही ऐसी है ना। नहीं, नहीं, it's okay, it's okay, it's okay. Lasi pini avideo abang la-an melo don marli atum, pini unboxing avideo ke lasi langmesen pulote like tha, comment tha lapen channel tame subscribe tha lapen pini avideo ke la-an melo, mo next avideo along le chetong thanang, mo laso pini avideo dei, mo puja ahut kejuidun ahui tame avideo nangpaklang bo lasi vlogs ke bonai bom bo lasi continue video tame nanglangdun melo lapen subscribe lang atum tame subscribe na lapen video langmesen sen mate like tin. Second le pik anang lamai.